La yuriduna uluwan fil ard. Ha, hana ihoreumat ureuëng beuet. Tanyoe meunyoe tahagak, tayue horeumat droe bak ureuëng beuet hana ikhlas lom. Silakan orang lain menghormat, tapi kita jangan gila hormat. Ureuëng menghormati geutanyoe, yang baik orang menghormati, bukan yang baik orang dihormati. Soe göt ureuëng nyang mampu menghormat ngon ureuëng nyang dihormat? Ureuëng menghormati ureuëng laén nyoe hana mampu mandum ureuëng. Meunyoe untuk teurimong hormat ureuëng pungo, ék teurimong. Ha? Mandum ureuëng ék teurimong, ya teurimong hormat. Bukan orang baik, bukan lambang kebaikan menerima penghormatan. Orang yang menghormati itu yang baik, yang tawadhu itu yang luar biasa. Nyan nyang bubuet nyang meulawan ngon nafsu. Nyang bék teutipu ngon hormat-hormat lé gob. Beuyo teuh. Nyoe peue ka. Peue ngon jeuet keu teugabu, jeuet keu ria, jeuet keu bangkai tamong nuraka. Di saat mampu menghormati, alhamdulillah. Eh? Ureuëng neuyue hana hormati tanyoe, tanyoe bék sakét até. Paléng meunyoe aneuëk didik, tanyoe sakét até karena jih hana bersikap baik, bukan karena kita tidak hormati, karena dia tidak bersikap baik untuk siapa pun. Nyang tasawuf nyan aplikasi. Tu jadi tanyoe beuet ihya, beuet nyoe, beuet jih. Bék lam kitab tinggai. Nyan lagée ureuëng beuet nahu, dari beuet fikah ka hana lé lam nahu. Ya fikah ka nahu, ke tasawuf nyan lam perilaku. Ha, jadi beumahir beuék ta-aplikasi. Sebenarnya nyan tasawuf nyan bereh nyan. Ha, bereh bandum. Nyang keu peureulée riyadhah, perlu latihan, tidak cukup konsep. Melatih diri menjadi orang baik. Biasakan berperilaku orang baik. Thun phét. Meulangue nyan hase ngon konsep jih. Payah latih meulangue. Konsep meulangue kan, beuet jurawi, beuet jurawi. Nyang beuet kiwi, beuet keu uneun. Kan vokal. Oh, ya meulangue. Nyan tem meulangue pun timu aju han langsung. Baik ka bereh bunoe konsep surah-surah ka bereh. Han salah teuh surah cara meulangue. Tapi teuh lam ié tetap lah. Laén konsep ngon keumampuan jih laén. Bék tapike bak carông peugah, carông peubuet. Dia ureuëng main silem, meunoe tatangke meunoe jih. Watée geumeupake langsung keunong boso. Goh, hana gitu, oh, so, gaya keunong boso. Dapat lam buku ini. Surah sagai. Pih kon latihan. Nyan peureulée latihan.